Массо а стага Дела ала мегар дош дац бохуш. Буьйлабелла, дерриг бохург санна, АллахӀ ала деза, Дела ала мегар дац. Ахь тоьшалла дечу хенахь, Дела ала мегаш ца хилча, ас тоьшалла до АллахӀ воцург АллахӀ ца хилар эр ду. Ӏарбойн маттахь илахӀ мила ву? Дела ву-кх. АллахӀ бохург ма дац илахӀ. Робб мила ву? Дела ву. Къуръан чохь Дала «Раббус-самавати вал ард», стигланий, латтаний Дела ву, уьш кхоьллина кхобуш кхиош волу Дела ву, Эла ву, Малик ву, дола деш верг ву, Да ву. Дуккха а дешнаш лелийна, ткъа нохчийн маттахь, вай къоман маттахь Дела ала мегаш дац. И АллахӀ Делан цӀе ю иза. АллахӀ АллахӀ цӀе яц. Цхьана а маттахь, цхьана а кепара вай кхетам доцучу кепара дешнаш ду уьш. ТӀаккха цунах Рахьман ала деза вай, я Ар-Рахьим олу, Ал-ГӀаффар олу, Ал-Маннан олу, Ал-Басит. Муьлха цӀе лело еза тӀаккха? Хьайн луъу цӀе лело йиш йолуш ву хьо АллахӀ санна. АллахӀ цӀе ю Дела. Бакъонца Ӏибадат дан хьакъ волуш Дела. Делий, алихӀаташ шорта хилла-кх къурайшашна юкъахь, жаӀарш, делий бу олуш хилла цара. ХӀара дела ву, хӀара дела ву, важа дела ву бохуша, бес-бесара суьрташкахь. Цундела Дала и цхьа а цхьаъ Дела вац, АллахӀ воцург аьлла. И АллахӀ ву, цхьаъ ву, Делий ву и. Бакъонца Ӏибадат дан хьакъ верг ву иза. Цундела и хабарш бух боцуш хабарш ду уьш. Ӏелим наха дийцина доцу хабарш ду уьш. Наха шайгара дуьйцуш хабарш ду уьш. Дела ву иза, цхьаъ ву иза. Цуьнан цӀе АллахӀ ю, Ар-Рахьман ю, Ар-Рахьим ю. ТӀаккха шорта 99 цӀе ю-кх цуьнан. Ал-Басит, Ар-Разикъ, хьайна ма-тов дӀаягар йира юкъахь уьш. Шорта цӀераш ю АллахӀ Дела. Цундела Дела ала мегар дац бохуш болу нах, уьш шайна ца хуург дуьйцуш нах бу. Кош чохь Дала хаттар дечу хенахь, Ӏарбойн маттара вай нохчийн матте доккхуш хьадис дуьйцуш хилча, хьан АллахӀ мила ву? Сан АллахӀ АллахӀ ву эр ду жоп лучу хенахь. Хьан Дела мила ву аьлла Дала хьоьга хоттур долуш ду-кх, ахь сан Дела АллахӀ ву эр долуш ду. Кош чохь барт хоттучу хенахь, хьан АллахӀ мила ву эр ма дац хьоьга? Хьан АллахӀ АллахӀ ву эр ду ахь Дала. Ӏарбойн маттахь Дела олу, цуьнан цӀе АллахӀ ю. Цундела и хабарш хьесап доцуш. Массо а Ӏелим наха вайна дийцинарг хӀора къоман маттахь, гӀазкхийн маттахь бог, персойн маттахь хӀун яхнарг, Ӏарбойн маттахь илахӀ, нохчийн маттахь Дела. И ала мегаш ду бохуша, баккхийчу Ӏелим наха хьадийцина, ткъа вайна юкъахь лелаш цхьа нах бу-кх. Но вай маттахь Делан дош долуш ду. Бусалбачунна а ду, нагахь санна Дала ма хилийтойла, кхечу дине ваьллачунна а и дош долуш ду. Цундела и Ӏовдал хабарш дийца ца деза, цхьа а логика а йоцуш, цхьа а бух боцуш, цхьаммо аьлла а доцуш. Шайгара вуй вачу хӀун яхьдина фольклор тӀехь нохчийн къоман барт кхолларалла туьйранаш ма дайша, элира бахара цхьа а бух боцуш фольклор. Элира бахара ду иза. Цхьа хьан дӀаяздина истори хӀума а доцуша, халкъо юкъахь лелаш хьадаьхкина хӀумаш ду уьш. Эццахь цхьа Дела бохуш цхьа хилла цхьа жаӀар, и цуьнан цӀе яй, кхин ерг яй бохуша, и хабарш дуьйцуша. Коьртаниг хӀун ду? Мотт. Мотт хӀун бу? Хьан даг чохь, хьан кхетамехь, оцу маттахь, нагахь санна хӀо дешан маьӀна хӀара ду бахахь, оцо мацах цуьнан хӀуъа маьӀна хиллехь, халкъо кхечу матте даьккхинехь, и маьӀна хуьлуш ду-кх цуьнан. Массо а меттанашкахь филология, языковедение хууш болчу нахана къайлаха хӀума дац. Иштта Дела вац АллахӀ воцуриг. И бохург хӀун ду? АллахӀ Дела ву боху.